Assalamualaikum mga bangsani sa Baloi, Lanao del Norte. Irke agkaligiw arinarinaw nagisuri na rinaw kano Isabdula, DJ Casper, Rangay Grakman, Daud Malawani Maru, ang kandidato tano sa konsyal. Ginoo kami guperano-rano narkano ang mga tunganay amin sa ingedaya beloe yo kalepate si DJ Casper Rangay maka o gupa usalakaw di salakaw na o mga bangsami nayatan o upay si DJ Casper Rangay para sa konsihal katetap pengantanong susirpisiyong niya sa ingedaya beloe sa ayatan o gupan butuan tano Mga bangsami sa Baloi, Lanao del Norte. Banyong pakalipati subang sanyo a boses ng masa, serbisyong totoo at madaling lapitan. Ada Salakaw, Isabdula, DJ Casper Rangay, number 23 sa Balota, Butuan Tano. Lobos pa geriame sa ingedaya beloe ayatan piliin sudeto aku sarigen tendo pakalipatan si DJ Casper Rangay detu amalay gegaw detu aku sarigen ina o mga bangsami na ayatan o gupan si DJ Casper Rangay para sa konsihal katetap pengantanong susirpisiyong niya sa ingedaya beloe sa ayatan o gupan butuan tano Boses ng masa, serbisyong totoo at madaling lapitan. Number 23 sa Balota, Sabdula, DJ Casper, Rangay Grakman, Daud Malawani Maru, kandidato sa konsyal sa Baloi, Lanao del Norte. Dia subang sanyo, amango, amasakaw, o salakaw, di salakaw. DJ Casper Sabdula Rangay, for Consilor, number 23 sa Balota. ina o mga bangsami na ayatan o gupan si DJ Casper Rangay para sa konsihal katetap pengantanong susirpisiyong niya sa ingedaya beloe sa ayatan o gupan butuan tano na o mga bangsami na ayatan o gupan si DJ Casper Rangay para sa konsihal katetap pengantanong susirpisiyong niya sa ingedaya beloe sa ayatan o gupan butuan tano Mga bangsami sa Baloi, Lanao del Norte. Banyong pakalipati sa bangsanyo, ada Salakaw, kay DJ Casper Sabdula Rangay, Rakman Daud
Malawani Maru, a kandidato sa konsehal number 23 sa balota, Butuan Tano. Wassalam!